D'Porte Ouverte ass e wichtegen Dag am Jonge Lycée. Hei weise Proffen a Schüler wat den LGE sou ze bidden huet. Wann där dësen Dag verpasst hutt, hei sinn d'Highlights. Kënnt der eis kuerz den Oflaf vun der Porte Ouverte erklären? Maja, d'Leit, si kommen alleguerten beim Préau, gi se laanscht an da gi se geleet bis bei d'Loge, bei d'Haaptloge. Do ass dann den Accueil a vun do aus gi se dann zesumme mat engem Enseignant, mat engem Schüler rop an de Festsall oder an de Geschichtssall, jee nodeem ob se d'Presentatioun op Däitsch oder op Franséisch wëllen hunn. Do kréien se eben da wéi gesot eng Presentatioun vun der Direktioun gehalen, mat deene wichtegsten Informatiounen, wat alles esou op enger Septième eben wichteg ze wëssen ass. An duerno ginn se dann op den Tour duerch d'Gebai, eng Visite guidée mat engem Enseignant. Wat ass dann eigentlech d'Zil vun der Porte Ouverte? Ma d'Zil vun der Porte Ouverte ass eben, fir den zukünftege Septièmesschüler ze weisen, wéi den LGE opgebaut ass, wéi dat Gebai funktionéiert a fir dann natierlech d'Leit esou ze begeeschteren, dass se sech och hei viraschreiwen an duerno aschreiwe wäerten an eng flott Schoulcarrière am LGE verbrénge wäerten. Wat huet Iech da bis elo am beschte gefall vun der Porte Ouverte? Ech fannen, dass d'Schüler eng mega Presentatioun vum Lycée gemat hunn. Si schwätze ganz positiv dovunner An et mécht richteg Loscht fir heihinner ze kommen. De Support wou ee vun der Schoul kritt, also dat a mengem Lycée ass dat elo net esou, oder an anere Lycéeën, si hëllefen där wann s de net eens gëss a Sproochen, an anere Fächer an ech fannen dat wierklech gutt vum Lycée. Alles huet vläicht Sportshal, den hat mir ganz gutt gefall. Mir gefält et ganz gutt. Et gefält mer och, dass et esou vill Sektioune gi fir herno auszewielen. A wéi stitt Dir dann zum LG? Géift Dir Äert Kand heihi schécken oder net? Ganz gären. Et gesäit gutt strukturéiert aus, gutt organiséiert aus. Et huet een d'Gefill, wéi wann zumools d'Septièmesschüler gutt encadréiert ginn. Et huet jo een, et huet een d'Schülerdeleguéen an dann huet een zwee Tuteuren, wann ech verstanen hunn, an déi begleeden een an et huet een eigentlech all Hëllef hei, wou ee bräicht am Ufank, wann een et net esou gutt eens gëtt. Gesi mer dech dann nächst Joer am LG? Ech hoffen. Ech hoffe wierklech. Jo, ech hat, war och an deene Lycéescoursen an hu schonn eng Préinscriptioun gemaach. Also ech giff mega gären heihinner kommen. Hues du. dann en Tipp fir d'Septièmen? Zum Beispill den Ueschkanal ass op Troisième eng gutt Optioun. Maacht iech vill Kollegen, genéisst är Zäit a sidd sou sozial wéi méiglech. Latäin kéint een och de Schüler empfielen, dat ass wierklech eng schéi Sprooch an et ass net esou schwéier wéi d'Leit ëmmer soen.